chicos, ¿cómo están? En este vídeo es mi mi cuarto video. Y en este video les voy a enseñar mi primer slime. Perdón si no había subido videos por un mes. Perdónenme, pero perdónenme. Es que estaba en exámenes, todavía estoy en exámenes. Por eso no podía subir videos. Pero ya lo puedo subir porque es fin de semana. Y voy a ver si lo puedo subir también un videito mañana. Si no puedo, se lo voy a hacer el otro fin de semana. Así que comencemos. Pues mira, este es el slime. Es un crunchy slime verde con olor a menta y bolitas doradas. Miren, este es. Yo sé, van a decir, wow, qué chiquito. Ah, y también lo mezclé con plastilina. Y yo creo que no me recuerdo cómo se llama el slime. Si ustedes saben, díganmelo allá abajito en los comentarios. Y me encantan los soniditos que hacen. Hacen los sonidos muy buenos. Voy a ver que antes de poner la bolita sonaba mucho y ahora que le puse no quiere sonar. Tú vas a decir, ay, eso parece chicle. Y eso no es chicle, eso es slime. Lo hice con bórax, lo hice con cola transparente, le puse 2 tonos de verde y le puse las bolitas. Ven, se me pega un montón porque lo acabo de hacer ahora. Y le voy a echar un poco más de activador. Pero miren, este era el motivo de este video, para enseñar mi slime. Ay, se rompió. Si tú la estiras así rápido, se va a romper, ¿ves? Pero si tú lo estiras que rápido, un poco lento, se puede estirar, ¿ves? Si tú haces así, se va a romper. Pero si tú haces así, ¿ves? No se te va a romper. Pues déjame guardarlo. Pues bueno, chicos, este era el motivo de subir este video. Si te gustó, dale like, suscríbete al canal y nos vemos. ¡Chao!